news atum aphan neli ahin pen ning chingduklo. Nanglitum non krekethom angdeng NC Hills Autonomous Council laso election dak phai kre-throksi ba 17 Garampani laso constituency along nanglitum nangkahumri apot neli ahin pen ning chingduklo. Non malom alam election campaign dambom-iklo. Si tarik nerkep abang ke election do-ikpo. Lasi laso election campaign along isi amahol, isi manghu meme, lapen isi therak meme, laso angthek ladak Garampani constituency nangtum kadokave chini. Dima Hasao along ke dak 17 Garampani constituency Karbi akhei atum ke minority. Ba dak itum kadokave suri throk bak armu lasonsi anchot. Lapen district along abang ke second highest population lo. Lapen phan throkkep ra pho revenue ke ladak district angkang abang ke dak pensi kaita revenue collection ke keponpon. Lapen dak ke industrial area, lapen dak akhei dopik, Karbi pen chenglok, Dimasa pen chenglok, Gorkha pen chenglok, Bengali, Bihari dopik ladak abang ke. Second Delhi pule pusita henoi ke. Lasi nelitum non campaign dambom, neli non independent pensi neli election kethur. Neli parla symbol pensi neli chedan-unbom non. Si laso campaign dambom along, lapen last ningkan pho neli Congress party pensi election hailo, angbong ningkan hini neli BJP along join dunlo. Lasi tame neliphan ticket abang nangli pipedetlo. Si na ticket nangpipe male neli ning kipung, neli ning ke-oi laso abang kali. Neliphan ticket pipedet apot ajoine abang ke neli BJP party along konatne ning kedokde lason dokok ta hailo, laso apot abang neli ning oi. Seta isi alam manghu meme abang ke ba chinidak ning alam abang ke lahelo je. 80% abang ke mini Garampani constituency Karbi pen chenglok do-an akhei atum abang ke BJP aphansi vote kethabi aphan abang ke chesiklo, lapen ning hanglo, ba ahokpet alam talo. Seta ticket kangvai abang. Lasi dak prabhari abang ke Roton Teron akehai-iklo, lapen alangli adak a-team do-iklo. Lasi dak kaiketa nelitum suri hini ra krekethom, halaso ta nelitum theklonglo. Assam, Karbi Anglong, Dima Hasao, India along Congress sorkar ingtangkring ahut Dormen Enghi aphan ticket ingvailo. Laso ta rat atum aning kedokde aphansi ingvailo. Laso aphi abang ke Dormen Enghi aphan paremsi Denish Teron alangphan independent along pahaisi ako Congress party along council along itum toidun-iklo. Lapen last election ta pura India, Karbi Anglong, Dima Hasao angkang along BJP sorkar si pura ingtangkring ahut ta Denish Teron aphan ticket pithudet lelo, rat atum aning samse lelo, ako neliphansi Congress ticket aphan pahaisi, neli ningkan kethom opposition dolo, ningkan hini aphin ke neli 2021 ningkan ke BJP alongsi pa-okdunsi neli ningkan hini abang ke kam klem pamekalo. Laso along pen sorkar ahin pen daito pisi neliphan pima abang ke neli kam klem paka pen ajoksi ladak do-an akhei atum ta neliphan keheno nangli longle, dak Karbi pen chenglok, Dimasa pen chenglok, Gorkhali akhei pen chenglok do. Seta nelitum dak kam keklem abang ke mesen, nelitum klem rapet, chethan rapet lasonsi itum abang klem-iklo. Lasi non ahut lethot ta laso ticket kangvai Arlenghai aphan Samsing Ingti pu, alangliphan abang rat atum chinine. Pen alangli ke ingjinso meme, alangli ke alam ta ningje thik-o amonit. Alangphansi mane jabardasti ticket pilo, non abang ke rat atum aning ingsamsedet ajoine si rat atum abang ke BJP aphan ke vote thapthelo aphan BJP atum chinilo. Laso aphi abang ke Karbi Anglong pen kachinghon atum a-CEM Tuliram Ronghang sir, Karbi Anglong along ingtangkring Karbi akhei aphan kachelang arjap thip apot neli alangphan choro re un-e, alangli asonthot ke pini Karbi angbong ta inutlo, laso apot ke mesen alamlo, seta neli puji abang ke joruri kali mane ladak Karbi adim pu amatsi nanglitum aphan nelitum kaita ning chethe Karbi Anglong leadership atum aphansi. Karbi Anglong akhei aphansi itum Karbi Anglong do pusi kaita angtan kedo Karbi atum ning chethe. Lasi Karbi Anglong atum angtan kedo Karbi aphan jongsi nanglitum kerap ye ninghang pulo tangte, angtan kedo Karbi aphansi chinghon pulo tangte, Dima Hasao along kedo Karbi aphan, Sonitpur along kedo Karbi aphan, Meghalaya along kedo Karbi aphan, Cachar along kedo Karbi aphan, Arunachal along kedo Karbi aphan, dopik angtan kedo atum Karbi atum aphan jongsi nanglitum chinghon pulo tangte neli puji abang ke, nanglitum ticket ingvaive aphrang abang ke dak Sumindar Karbi Amei do, Lo Charli Asong do, dak Sar Dorbar do, Sar Krehini do, dak Muja do, Bikhoi do, Rong do, Rup do, Jutang do, Jubat do, lahai kadokave nanghumridet thale. Nanglang pakka aphi le nangtum ticket pi asonte nanglitum pini therak nangledetji apotlo. Nanglitum kechokche ajoine si, nangtum kangvai kechokche ajoine si, nanglitum isi bottle aphan ta ticket pidetlo, nanglitum alam nelitum kroi nangji pu nelitum kosonlo. Nanglitum daily arong along non campaign dak utpat pura phak kethat pen chenglok, poisa keron pen chenglok, self help group atum aphan suri pho pho, daily golf field along atum picnic kapichu. Pher Thangthang achiklo 2023. Nanglitum nanglelang inon arong arong. Karbi arong pen chenglok, Gorkha arong pen chenglok, Dimasa arong pen chenglok, don suri hini sose herai kechok ajoine pen abangke, non ta plastic chidip krai si kedo. Non anta tin ron un-e. Lahai keron un-e akam nangtum nangklem non. Lahai keduk atum aphan nanglirap un nangli nangtum rapji pulo tangte. Election campaign aphan, hala nangtum ticket kipi bhul det mesen, bottle aphan si ticket pi mesen, laphan vote hap nangji pu, nelitum pressurize nangpi varet abang nangtum chokche labangke, lake dak angtan kedo Karbi aphan negligence lo nangtum ke. Angtan kedo Karbi aphan ke-oinai lo nangtum abangke. Neli puji abangke. Lasi katherak ta charli nangji, SA Karbi Anglong la-an ingtang kring a-CEM, nangli la-an chot lo maji angtan kedo Karbi atum aphan nangli pharo pho pensi kenam dam, phak a-ok pensi kebei dam, hor pensi kebei dam, nanglitum chevan pak arong arong kelut, nanglitum ke election tanglo tangke damruk lepo. Tarik nerkep aphi nangtum nangtheklonglo nangtum abangke. Komane keso tangho, mane admission tangho, mane accident tangho, longle alam, phelang alam, lahai kadokave akam ke nelitum si klem nanglepo. Te nangtum tang responsibility enthai pu ma. Nanglitum si pini pen chenglok abangke, Dima Hasao along kedo Karbi atum aphan ke nangtum si rai, angphun raidunpo ma. Kesung aling nangtum si tangka nanglipidunpo ma. Nelitum a-MP Horen Sing Bey. Nangli ningkan pho last Garampani constituency pen abangke, ekdom 90% nangliphan nelitum vote nangpilo nangpahailo. Tangte nangli ningkan pho nangli non MP jut, kijutdetlo. Te nangli birik erong bak scheme nelitum aphan nangpilo ma Karbi arong dak ho. Erong bak athar erong nang-elo ma dak ho. Isi bak scheme nelitum aphan nangpilo ma dak ho. Nangli thangta scheme nangpipe. Lahai kerap thangta longle ningkan pho nangli long pen. Laso athaksi Karbi Anglong CEM a-team pen pusitame, even CEM sir ahin pen pusitame, dak a-Karbi aphan chinghon pulo tangte, isi bak scheme nangthontha. Isi bak akerap nangpitha nelitum aphan. Tovar ave, me ave, lang ave, non ta Karbi arong nangtum damlo te jinso me theklongji. Nanglitum bak lahai ba nangli mek prang presi. Election campaign, BJP aphan hai nangji, BJP aphan vote hap nangji, BJP aphan pivek nangji. Piji nelitum. Nangli ingvai paka non ticket a candidate aphan abang. Dima Hasao kedodun Karbi nelitum ta la-an komjur kali. Nelitum thap British arni pen sedak prathe kehon. Karbi aphan kopisi klem nangji ma, council along koson candidate si toi nangji nelitum si chini. Laso apotsi non abangke BJP aphan parem vekji, parem vekpo, nanglitum jonghe le rong lut seta rong asor ta abang lule. Jonghe le ok pi seta rong asor lule. Jonghe nangtum tangka ron seta rong asor lule. Pini abangke nelitum angtan kedo Karbi pinak jong pusi nelitum kaita chesik ding si do, kaita matha pamika si do. Nelitum ta dak sari an sarlo kaporhi atum do. Pini wakil eman abang ta do, doctor eman abang ta do, graduation ta do. Nelitum ta neli methang a-vote ke hala aphan si piji je Dima Hasao a-Karbi aphan ke rai thekji pu candidate si itum ingvai. Nangtum jonghe le pressure nangpinon, nangtum kroikre. Lapen nanglitum lahai tangka maha Garampani constituency aphan hor ok kipi apoisa do pulo tangte, phak kethat apoisa do pulo tangte, self help group aphan suri pho pho keron apoisa do pulo tangte, akehai neli choningri nangliphan abangke, nangli inut hekser, inut ingtang rak aga CEM lo, Karbi Anglong along keduk kelak atok anu nelitum nangchini nangthekdunlong, non ta tovar ave do, non ta hem rit kave atum do, halatum aphan le nangli rap damnon, nangli methang area along. Karbi Anglong a-Karbi atum aphan rap damnon. Karbi Anglong akhei aphan chelang damnon. Lahai apoisa, lahai atangka, dak nelitum aphan dorkar ave. Nelitum pini election ahut latum poisa nangpi nangji, hor nangpi nangji, ok nangthon nangji, nelitum chohang he ke tang e. Lasi nangli ke Assam a-Chief Minister aphan ta kapatherak akam si pini nangtum nangklemlo dak abangke. Assam a-Minister a-team aphan kapatherak akam si klemlo nangtum abangke. Lasi nanglitum Karbi Anglong angtan kedo Karbi aphan chinghon pu tangte, pini pen chenglok abangke penap nangtum matha parsik non, nangtum lang pameka nangji. Neli pini dak Dima Hasao along ning ke-oi a-Karbi atum ning oilaklo, laso apotsi neli ning pungsi chekhang nangsi nangphan nangpu kloikloi detlo, nangpu thopthop detlo, nangpujilang ansose. Lasi nelitum aphan nangklemlo, nangklemlo, Sonitpur kedo atum aphan, Meghalaya kedo atum aphan, Arunachal kedo Karbi atum aphan, Cachar kedo Karbi atum aphan nangtum son klemdamri, son pinkhatdunri, future abangke Karbi aphan chinghon pulo tangte nanglitum khei aphan nangpathenon. Politics nangpatheri. BJP le pirthe kali, Congress le pirthe kali, ha, politics ningkan pho lahin dampo, lahin dampo, Karbi akhei ke longsi, dui nelitum ke kete longsi, nangbipivet nangji nelitum labangke, nangkethak akam nelitum along nangklemri, nelitum la chethak the nelitum abangke.